Minuto 39, este pase longo de Alvite a Carolo, a saída en falso de Hortas e o balón ao fondo da rede. Significaría o empate a 1 e a ledicia do dianteiro. Este balón que rouba Miro e vexan o golazo de Carolo. Unha xogada que hai que ver repetida. Vexan na repetición o pase profundo de Alvite e o bonito remate de Carolo. Pode ser a última xogada da primeira metade. Gol! Gol de Carolo sobre Prat. Estamos vendo a repetición deste gol. Excelente Carolo adiantándose a todos, incluído guardameta Biedma, e batendo a portería do conxunto extremeño. Aí está. Punto de penalti, área pequena, gol de Carolo. Ese é rematado por Carolo de espléndido testarazo. Xogada entre Francisco e Toni, con tiro final deste para o Víctor, pero a oportunidade de Carolo ten o premio do gol. Adiantouse o equipo de Pibe co gol de Carolo. Esa banda, porque ahí tiene grandes jugadores como Hugo o como Carmona. Cuando Carolo, gol. Gol de Carolo, ha marcado Carolo. Vallecillo con el 13, con atención, Carolo que remata, gol, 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 gol de Carolo. Que ara segurament.